Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Apni khan sob pra huni lui kena thakibo ki Odisha laga Balasore jaga te Friday rati tinta train mojo te laga lagi hoi kena manu bishi laga mot hoise koi ase. Kuntu de etia latest update laga hisab te etu ghatna te manu mori kena thaka tu total 288 te uthise koi ase. Aru around 900 nishina manu jokhom hoi kena ase koise. Etu te 700 nishina manu tu discharge kuri dise koi ase. Aru 300 nishina tu etia hospital te treatment lua ase koise. Etu ghatna pra bachi kena thaka manu ekjon pra koa la hisab te etu accident hua time te tai tu hoile humai kena thakise koi ase. Aru etu train laga lagi hua time te around 10 to 15 nishina manu tai opor giri kena aise koise. Etu piche te tai train bahar ulai kena sa tu hoile manu laga theng, hat, etu khan sob mati te enika giri kena thaka dikhibole parise koise. Aru kunba laga face tu hoile pura puri chapta hoi kena thaka enika dikhibole parise koina survivor ekjon pra khobor kuri kena thaka apni ke janai di ase. Etia etu accident hua opor te sob manu pra hudi ase ki etu accident tu kina hoise, kina kuri kena etu tinta train tu hoile eke logote laga lagi hoise koina etu opor te question kuri ase. Aru etu te officials khan pra bi etia tak etu accident tu kina hoise etu najani kena ase. Hoile bi jua kali Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile etu ghatna hua jaga te visit kurise koina koi ase. Kuntu te tai pra tu hoile janai dise ki tai laga government pra jokhom hoi kena thaka ekjon ke bi nacharibo koi ase, mane sob ke treatment dibo koina koi ase. Aru etu kila nohoi kena etu hadsa te jodi kun hoile bi involve hoi kena dhuribole parise koile tu etu manu ke ekdam kara saza dibo koina jua kali Prime Minister pra enika khobor kuri na thaka apni ke janai di ase. West Police Station case number 4423 under section 22C NDPS Act la connection te Dimapur Police khan pra maiki ekjon Romichan Begum ke arrest kurise koi ase aru tai logote pra 82 sub cases etu bitor te sunflower drugs dhali kena thaka seize kuribole parise koi ase. Kuntu de etia etu la case te Dimapur Police khan pra aru bi investigation kuri kena suspected suppliers mane drug khan supply kuri thaka manu duijon Jasper Lana aru Kiduru Lana, husband and wife, tai duijon ke pehchan kuribole parise koise. Report hisab te accused Romichan Begum ke arrest kuri loa piche te etu suspected supplier duijon tu hoile Manipur te polai jaise koi ase. Hoile bi police khan pra tai duijon ke under surveillance mane tai duijon laga movements khan monitor kuri kena thakise koi ase. Etu te etu moina June 2 laga din police khan pra Padumpukhuri village house number GBC 1235B te trace kuribole parise koise aru etu hisab pra etu ghor te raid kuri kena 59 sub cases etu bitor te sunflower drugs kam se kam 748 grams recovered kuribole parise koise aru etu la connection te charjon manu ke arrest kurise aru duita gari bi seize kurise koi ase. Etia dhuri kena thaka accused charjon la naam tu Jasper Lana, Kiduru Lana, Maniko Pucho, Cecilia Pucho, etu khan ase koina etu khobor apni ke janai di ase. The Industrial Estate Colony Council aru youth khan mili kena tai khan nijor pra NH 36 laga rasta bia hua part khan te repair kuri dise koi ase. Colony youth president pra koi hisab te colony council khan pra sob funds collect kuri kena highway te etu bi Assam Rifle Camp Old Firing Range pra shuru kuri kena district jail laga rasta tak potholes thaka khan etu khan fill kuribole gravel, broken bricks aru stone dust etu khan tu jama kurise koina koi ase. Colony manu khan pra etu second time NH 36 la rasta repair kuri di ase koina etu bi janibole pari ase. President koi ase ki rasta la condition tu poila pra bishi bia halat te thaka pra etia tu hoile national highway nishina bi nahua hoise koina koi ase. Aru rasta bishi bia thaka tu two wheeler aru manu khan aja kuribole bi safe nai koina koi ase. Aru authorities khan pra tu hoile etu opor eku concern hua laga bi nadikha nimite colony council khan pra tai khan nijor etu rasta repair kuri dibole laga faisla loise koina enia khobor pai thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki jua kali laga din Assam Rifle aru Manipur Police khan pra tu hoile Manipur laga hills aru valley area te operation kuri kena alag alag banduk aru ammunition khan recover kuribole parise koi ase. Tai khan pra etia enia joint operation kuri thaka tu hoile chor kuri kena thaka banduk khan recover kuribo nimite aru state bitor te shanti anibo nimite kuri ase koina jua kali PRO Defence Kohima and Imphal pra update kurise. Aro jua kali la operation te tai khan pra 40 weapons, mortars, ammunition aro war-like stores etu khan recovered kuribole parishe koina koi ase. Tate jani pa hisab Manipur te May 3 laga din pra ghatna hoi kena aji laga din tak te total 4000 nishina banduk aro 5 lakhs nishina ammunition chor kuri li kena ase koina etu khobor apni khan ke janai di ase. Aro etu bi khobor paishe ki jua kali laga din Manipur te aro bi nutun ghatna hoi kena 15 manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Report hisab te jua kali suspected Kuki militant arm khan pra hoile banduk aro bomb khan lui kena Manipur Imphal West District laga duita bosti te hamla kurishe koi ase. Aro etu te 15 nishina manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Etu bosti duita laga naam tu Phayeng aro Kangchup Chingkong ase koi ase. Tate etu bosti te bohi kena thaka State Police, Manipur Rifle aro armed groups tai khan laga mojo te banduk mara mari kura tu hoile kom se kom 4 hours nishina mara mari kurishe koina enia police khan pra khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.